खुलुमबाय स्टुडिअ दं आंखिलिकां ब्रह्म सालाखाथि NTPC आव खुंफुंजानाय हिनजावसा गोहोफोराथाव मावथांखि गर्ल्स इम्पावरमेन्ट मिशन हाबाफारिया थुंगेबाय। सालाखाथि ओनसोलनि गुबुन गुबुन फरायसालिफोरनिफ्राय थाखो 6नि गासै 40 फरायसुलिफोरखौ गोलोम बोथोरनि बन्द समाव बायदि रोखोम सोलोंथाइ होनायनि उनाव फरायसाफोरखौ बिदाय होबाय NTPC आ। मख'जाथावदि हिनजावसाफोरनि उन्दैनिफ्रायनो गावारि सोरगिदिं जौगाथायनि थाखाय फोरोंथाइ होनायनि थांखिजों क'क्राझार जिल्ला सालाखाथिनि NTPC आ थांनाय 2018 मायथाइनिफ्रायनो लाबोनाय गर्ल्स इम्पावरमेन्ट मिशननि गेजेरजों गामि ओनसोलनि उन्दै फरायसुलिफोरखौ बोसोरफ्रोमबो 1 दानारि ट्रेनिं होबोबाय थादों। बेबादिनो क'क्राझार जिल्लानि सालाखाथियाव थानाय NTPC आ BTC सोलोंथाइ बिफाननि हेफाजाबजों देग्लायबो थामथि खेबनि थाखाय थाखो 6आव फरायबाय थानाय गासै 40 सा गुबुन गुबुन फरायसालिनि फरायसुलिफोरखौ लानानै बे 1 दानारि फोरोंथाइ हाबाफारिखौ लादों। सालाखाथि ओनसोलनि गुबुन गुबुन फरायसालिनिफ्राय थाखो 6नि गासै 40 फरायसुलिफोरखौ गोलोम बोथोरनि बन्द समाव बायदि रोखोम सोलोंथाइ होनायनि उनाव फरायसाफोरखौ बिदाय होबाय NTPC आ। Warm welcome to each of you today for this press conference. We are honored and delighted to have the representative from the various print, electronic, digital and social media platforms amidst us regarding the despite of their busy schedule they are here. So we are delighted with your presence and once again welcome to one and all. A big thanks to each of you for sparing your valuable time with us. Before I start the agenda of the press conference, let me take this opportunity to introduce the panel in front of us. I am Akhilesh Singh, Head of Project NTPC Bogaigaon. I have assumed charge of this office on 22nd of May 2024. That is only about 2 months back. I have humbly completed 3 decades because I joined NTPC in 1993. So almost it is more than 33 years that I am working with NTPC. And it has been a great opportunity to working with this Maharatna company. And this is the first time in my career that I have come to the Northeast. And Assam is a very beautiful place. Really, I was delighted seeing the natural beauty coming from Guwahati to this place. First time my journey was through road, and after that I took this Vande Bharat. It was really nice. With me, here is my colleague GM Sri Reddy sir and Mr. Ashutosh Viswas, GM Operation. Along with these 2 senior person, we have Mr. Paresh Mathurji, AGM TS, and Sri Onkar Nathji, HOHR and AGM HR. Let me share that today I am extremely elated and pleased to share some numerous news regarding the significant milestone achieved by our station in area of operation, sustainable practices, CSR activities, and different flagship projects of the NTPC Bogaigaon. That is, one of them is Girl Empowerment Program. Every year, with the help of Department of Education BTC, 40 girl child of the age group less than 12, normally it is class 6th, girls are being intaken and they undergone training for 1 month. During this, we empower them with the facility of not only the subject, that is physics, chemistry, math and all that, the computer,
their self-defense, health and hygiene, and what is good touch, what is bad touch, and what they want to be in future. That inspiration, becoming a doctor, engineer, or a fresh person, or a scientist, whatever you want to do, that we incorporate in that. And through this media, we at NTPC express our heartiest gratitude to the entire district administration and BTC head Sri Pramod Boro Sahab for their full support towards the advancement of the power sector in the country. I take this opportunity that NTPC Bogaigaon today is excelling in all the fronts. We are transforming the journey in the mind of the best interest of the stakeholders. We do the survey, and based on the need survey, we implement our CSR activity in the different field. And NTPC as a whole is having an installed capacity of 76,048 megawatt as on today, and almost this is the more than 25% India's generation. So we are supporting that, and throughout the country our presence is there. For Northeast, this is the only project, and here we are having a 3 units of 250 megawatt each, and our operational performance is at par with one of the best power plant in India and abroad. Regarding the community development and all that, my friend Sri Onkar Nath ji, he will explain you about the CSR activities which has been taken in different part of this area. Regarding the social and the community investment, that has been well taken by my friend in the initial time itself. For environment, this is a very good environment, and we are using the new technology, and at the same time we are going for the FGD, that is the flue gas desulfurization. Through this we will be try to remove the SO2 from the flue gas. That is under construction, and hopefully by the 25 it will be operational. Regarding the different highlights, that my friend Mr. Paresh Mathur will give you a small presentation regarding the parameters and all that. But we are doing our level best to represent not only the NTPC but supporting the country in the field of power sector. As you all know, this plant Salakati was earlier run by the Assam State Electricity Board, and there was 4 units of 60 megawatt each. During that time, the plant load factor of this plant was around 24%. And in 2006, it was decided to be this plant should be given to NTPC. From there, our journey started. We made our presence in the society, and our first unit was synchronized in the month of December 2016. After that, 17, and the last unit in 2029. Since then, we are doing our level best to support the society in the different field, not only in the field of generation, power generation, but education, health, and infrastructure development. So this is all about NTPC Bogaigaon. I once again thank you all for coming all the way to this place, and today evening you will see the gem girls who has been trained for 1 month for their performance. So because tomorrow will be a busy day, so we thought that you should be given ample opportunity to interact with these girls, at the same times have the feel of the program, and your support has been to NTPC since beginning, and I wish that same should continue in future also, because press is the fourth pillar of the democracy, and its importance and significance is much more. What we are doing here
will be not known to the stakeholders and the society till your support and guidance is not there. So, though it has been delayed that after 2 years we are meeting, but this type of meeting will be arranged on regular basis in future. I will ensure, and our team is motivated with the support of my team and with the support of you. This NTPC Bongaigaon will reach still higher level of not only in the performance in the field of power generation, but for the different CSR activities. Thank you. आंनि मुङा जाबाय मिस कनिका मुसाहारि। गामिया बबेयाव? आं जोंनि गामिया नायगाव जानाखै नायगावआव। मा क्लासाव फरायो? मा थाखोआव? 6 थाखोआव फरायो। माबे स्कुलनिफ्राय? नायगाव स्कुलनिफ्राय। नोंसोर बेयाव NTPC आव मा सोलोंनो मोनखो आरो सानबेसे थाखो मोनखो? जों NTPC आव मोसानाय गेलेनाय गासिबो फोरोंदों जोंखौ मेममोना। बेसे गोबाव थागोन नोंसोरो NTPC आव? गोबाव जाबाय ना? गोबाव जाबाय बे थाफैनाया। बबेनि लोगो मोनदों नोंसोरो? नोंसोरनि लोगोफोर? सालाखाथिनि लोगो मोनबाय आरो माबायदि मोनखो नोंसोर बे सालाखाथियाव बे गोबाव नोंसोरो सोलोंबाय मोसाबाय माबायदि मोनदों बेयाव फैनानै? बे फैनानै जों मोजां मोनदों गोसोखौ आरो गेलेनोबो मोजां मोनो लेखा फरायनोबो मोजां मोनो। कम्पिउटार क्लास फोरोंदों? जोंखौ मेममोना कम्पिउटार क्लास फोरोंदों। मा फोरोंदों? कम्पिउटार ड्रयिं आरो बेडमिन्टन योगा फोरोंदों। मोसानायबो फोरोंदों? पारिनिथि दैमारि। बहानि गामिया? नायगाव। स्कुलालाय फरायो? थाखो 6 आव फरायो। बबे स्कुलाव? नायगाव जनप्रिय एमइ स्कुल। नोंसोर नैबे NTPC आव मा सोलोंनो मोनखो? मेडाममोना सारमोना मा फोरोंखो? बेयाव फैनानै कम्पिउटार आरो मोसानाय जानाय लोंनाय फुङाव सिखारनाय योगा बायदि बायदि सोलोंनो मोनदों जों बेयाव फैनानै। बबेनि लोगो मोनखो मानसिफोरखौ? गोजान गोजाननियानो सालाखाथिनि आरो बांगालपारा बांद्राय गोसोआव थाजोबा आरोखि आं बांद्राय सोंबायाखैना। गोबां लोगो मोनबाय आरो ना? औ। सिनायै लोगोफोरजों लोगो मोनलायनानै माबायदि मोनदों गोसोआव? मोजां मोनदों। बायदिसिना सोलोंनानै माबायदि मोनदों? मोजाङानो मोनदों। नों इयुनाव मा जाहैनो गोसो जादों? इयुनाव नों मा जाहैनो थांखि लादों? इयुनाव आङो डक्टर जाहैनो थांखि लादों। औ। कम्पिउटारफोर सोलोंबाय ने? औ सोलोंबाय। सिगाङाव सोलोंफेरनो मोनदों ना? मोनाखैमोन। बेयाव फैनानै खाबु मोनबाय? ओं बेयाव फैनानै गिबि खेब सोलोंजेननाय जाबाय। रोंबायना थुनो कम्पिउटार? औ। दे। गलापी बसुमतारी। बबे गामि आरो बबे स्कुलाव मा थाखोआव फरायो? आंनि गामिया दलापारा आं दैमुनि स्कुलनिफ्राय फैदों। मा सोलोंनो हाखो नोङो नैबे NTPC आव फैनानै? मोजां योगा फरायनाय मोसानाय बिदि सोलोंनो हादों। कम्पिउटार क्लास फोरोङो। खयथानिफ्राय खयथासिम फोरोङो सानसेयाव कम्पिउटार क्लासखौ? बेयाव फैनानै लोगोफोर लोगो मोनबाय गोबां बायदि रोखोम सोलोंबाय माबायदि मोनदों गोसोखौ? गोसोखौ मोजां मोनदों। मोजां मोनदों। इयुनाव मा जाहैनो लुबैयो? इयुनाव मोजां जाहैनो लुबैयो। सानबेसे जाखो? मास मोनसेयानो जाबाय। दिनै जोबथा? दा मोसागोन ना दिनै? ओं मोसानो नागिरदों। हारसिं मोसागोन ना लोगोफोरजों मोसागोन? लोगोफोरजों मोसागोन। मोनसे फोसावथाय क'क्राझार जिल्ला दुलाराय बर' फरायसाफोरनि बानजायनायाव बड'फा गेजेरथियारि सोलायनाय मावथांखि खुंगा 4-13 बोसोर बैसो सिंनि हौवासाफोरनि जोलुर बादायलायनाय जानो थांगासिनो दं।
थारैनो दुलाराय बर' फरायसा आफादा बर' हारिखौ फारफ्रोमबो बिथिङाव जौगाहोनो थाखाय थाद'नाय गैयै हाबा मावबोगासिनो दं। बड'फानि सान्थौ आरो सानस्रिखौ गोथाङै दोननो आरो गेरेमसा बर' माहारि दालांनो थाखाय बड'फा गोजोरथियारि सोलायनाय मावथांखिखौ बिथा खालामनानै देग्लायबो ब्रैथि खेबनि थाखाय मोन 21 दखरा आफादनि गेजेराव 13 बोसोर बैसोनि सिङाव हौवासाफोरनि जोलुर बादायलायनायखौ फैगौ 2024 मायथाइनि 28 जुलाइनिफ्राय 11 आगस्तनि गेजेराव RNB मेम'रियेल अमालगामाटेड गोजौ फरायसालि गाम्बारिबिलनि गेलेग्रा फोथाराव खुंफुंनो थि खालामदों। बेनिखायनो गेलेमु बिथिंखौ आगानसे दावगाहोनायनि मिजिं लानानै खुंनाय हाबाफारिखौ फैगौ 28 जुलाइ खालि बेखेवनाय हाबाफारियाव जोलुर मोजां मोनग्रा नोंथांमोनखौ लैहोर लैहोर फैनानै थुलुंगा होफैनो थाखाय क'क्राझार जिल्ला दुलाराय बर' फरायसा आफादनिफ्राय गुरै हांख्रायहरदों।